Үөһэ Бүлүү улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын доруобуйаларынан хааччахтаах дьоно иккис төгүлүн ыытыллар культурнай-спортивнай спартакиадаҕа муһуннулар. Күрэхтэһиигэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ дьон кытынна, бу туһунан Евгений Тойтонов кэпсиир. Икки күн устата ыытыллыбыт спартакиадаҕа сүүстэн тахса доруобуйаларынан хааччахтаах дьон Үөһээ Бүлүү улууһугар муһуннулар. Бастакы күҥҥэ ыллаан-туойан талааннарын көрдөрөн, иккис күнүгэр спортивнай күрэхтэһиилэргэ кытыннылар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор истэригэр сүрдээх интэриэһинэй хатыламмат талааннар бааллар. Ол курдук Сунтаар улууһуттан сылдьар 78 хаарын санныгар сүкпүт Николай Егоров күн-дьыл халандаарыгар баар эппит чыһыыларгын ханнык нэдиэлэ күнүгэр сөп түбэһэрин көрбөккө эрэ этэр дьикти дьарыктаах. 15 сыл бэсиин тоҕуһа вторник. Вторник, аха, саамай сөп. Улахан туохтаабы итиннэ ыча тренировка наада быһыылаах ол барар миэхэ хайдах эрэ эбэлэр итинник киирэн хаалар. Ону мин бэйэм хайдахтаах улахан быһаара кыаҕа буол. Икки тыһыынча уон сэттэ сылга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыахтаах сүүрбэһис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларыгар доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо хабылык хаамыска көрүҥэ киирэн тураллар. Бу өбүгэлэрбититтэн тиийэн кэлбит остуол оонньууларыгар үрдүк ситиһиини ылаарылар үгүстүк бэлэмнэнэллэр. Биһиги оттон кыра эрдэхпититтэн кимтэн да үөрэммэккэ оскуола оҕолоро дьарыкпыт биһиэнэ оонньуубут диэн кыра буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ чэҥкир хабылынан, хаамысканнан, тэнииһинэн, кинигэнэн туохтаан тэнииһинэн оонньуур этибит. Сыл устата хаста да ыытыллар күрэхтэргэ ыалдьабыт диэн дьиэлэригэр олорон хаалбакка бары көрүҥҥэ көхтөөхтүк кытталлар. Бэйэбит поддержкалаһабыт, бары маннык күрэхтэһиилэргэ кэллэхпитинэ эҥин бары үөрэн-көтөн, билсиһэн, бары биир дьиэ кэргэн оҕолорун курдук сылдьабыт. Икки күн устата ыытыллыбыт күрэхтэһии түмүгүнэн Үөһээ Бүлүү улууһа бастакы, Сунтаар иккис, Ньурба куората үһүс миэстэни ыллылар. Культурнай-спортивнай спартакиада көһө сылдьан ыытыллар буолан, кэлэр сылга Бүлүү куоратыгар ыытыллыаҕа. Евгений Тойтонов, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.